Phung kaham jotono lamsogo tini ani kwtal video o. Chini tabuk phungni mui tamsong tamsong ya nong ang phunuknai. Chini tabuk phungo godok mungsa khainai hinwi tongo tei dalo dalo busu gwnang bai. Hwnkhe dugiro sapulwi miskin dalo sapulwi baja chanai. Ang tabuk dalo rok kholgrana dalo kholgwi akon bai nongno phunuknai guys. Naitani chaya khe tini ani video no. Eko guys, pura balting kupulung mankha. Dalo busu gwnang bai miskin dalo. Ang tabuk bono swnamgana. Eko guys, ang dalo swnambaikha. Eko dalo swnambaikha. Ang tabuk moso phekok rigana. Guys, ani dalo busu gwnang tei dugiro sapuljak ready wngpaikha eko berma rok ribaikha. Eko piyaj bo rikha. Tabuk bono songna simi si pala tongsio. Eko karai bosajak, karai tungra thu, karai tungkhe thok rinai. Eko naidi, berkhe thujak bisna o, soitan. Aminu, ma, bujukha. Wngkha chini diborni mui se swnam bwlai bai dalono bwtwi chanai. Ani sesna bwlai bai dal hwnkhe eko phatok thaisa rijak ready wngsui paikha ang tabuk. Bono tabuk bwtwi boksawi sor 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 bwtwi kutuk khai kichon rinai poriskar clean khe sui nai baikha. Moso rok bo phekok rigrana tabuk teisa tongwi malainai. Tamni hinmale camera changnai kwrwi saichung khainai saichung wngnai bwla aboni bagwi nono joto phunukmaya ta. Naidi guys, phungsa bai jal ba a mansukha eko. Eko naidi norok nugwi mankha na kotor khe tinta. Naidi mansukha pura sejak rok phaikha na ekbar bai no. Eko. Ban khai chini baba phungo o jila khai khuri yang saichok khai mela ri kwlangjak hwnkhe phungsa bai no amsuk mankha pura kotor bo maktham ba mo chabai kwlakha te tabuk nogo thangrana. Satung pura ma o mai. Ei ko baba thangkha swkang swkang. Tabuk khe lema o kaisa tiyar ringjak tongo, bo ah jaga ri naina pho. Ban rok slai khe lemani ah thokya de teisa twi soni twi soni. Mo ma wngkha. Eko guys, chini gangla char complete wngkha. Gangla hwnwi nungna nai kheno. Char khe baba tang pai rikha. Tini paio. Ih, ko chini nong jikulu, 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 jikulu. Ko chabai glak hwnna twi songna khe 500 gram phalo hwnwi tabuk guys. Aswk kwbangma chai. Eko guys. Diboni komo khai kha phungni, dala busu gwnang bai dugi tei miskin dala sapujak eko. Omo khe diboni. Eko magoni khai. Eko omo khe diboni bera bwtwi. Tabuk mai chagrana. Iko magu khe mai chai tongo, iko, iko magu mai chao. Iko magu khe naidi juta kutung kai se iko hi. Kukui phai iko. Juta kutung kana nahadi bo khe su kolam ma bai se nahadi bwtwi rok wng tong. Tho, kukui nai gana tho. Bam yai nahada khe wng tongo him tongo de. Saring jora iko chini logi khe tiger bo masa, gari bo phai tongo. Iko musuk rok bo line line laijak. Chwng tabuk khai berai laijak. Musuk rok laijak hai chosma tosma thupjak, bwrwi bo mar wngjak. Saring tongkha bwla musuk nogo kabaikha. Line line khe. Kosini nogo ta honi bazar hati moso kwthang tei lubiya tei alu sudi khe dai paikha. Tei nogo lubiya rok khe hamjago. Moso bo kwrwi khe moso. Koso khe dai paikha, nong dai rikha. Omo chini horni mui o kotor no khai, kotor bai puthi rok sabole um khainai. Mo tamse kamo bini o ani bumung Ruth bai Milka wngna, Ruth masa Milka. Iko dibrani swnamnai kono sotoro building tangkha, iko ta horo khai um khai cha sinai bono bwtwi ri rikha, bisi riya, bisi rikhe thoglak nai, kom no rio, kom khe se borok rok muchungya kaham khe bangkha khe sol sol hwnkhe thoglak, abo bagwi kom no rio, tabuk bono boksa grana kho.